Assalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Heni, asli dari Jepara. Saya ibu rumah tangga dari 2 orang anak. Di sini saya ingin sharing mengenai produk MCI untuk keluarga saya. Karena kebetulan anak-anak saya itu susah minum obat. Jadi ketika mereka sakit, demam, batuk, pilek, bahkan diare, saya pun menerapi mereka menggunakan Bioblast sebelum membawa mereka ke dokter. Alhamdulillahnya, atas izin Allah, kondisi mereka jauh lebih baik walau tidak jadi ke dokter. Bukan hanya itu, nah saat anak saya kena knalpot dan mengakibatkan luka bakar di kakinya, luka bakar ringan, saya pun mencoba terapi dengan semprot-semprot nanospray di lukanya, dan lukanya pun cepat mengering. Bukan hanya itu juga, saat anak saya kebentur tembok dan terjadi benjol yang besar, nah seperti ada di dalam foto, saya pun coba terapi menggunakan kalung kesehatan dari MCI yang mengandung batu germanium. Saya tempel di lukanya, saya tempel di benjolan, dan lukanya saya semprot pakai nanospray. Apa yang terjadi? Lagi-lagi saya dibuat kagum dengan produk MCI karena benjolannya cepat kempes dan lukanya pun cepat mengering. Masya Allah, luar biasa ya produk MCI ini.